So hello guys, welcome back to my channel. Wishing you all a very happy new year 2021. Oopsie. No. So wishing you all a very happy new year 2022. Like अभी 2022 बोलने की आदत नहीं है तो थोड़ा अजीब सा साउंड हो रहा है. Sorry for being inactive the past few weeks. Like I was not in town, I was not in Lucknow, I was in Delhi. I went to meet my sister there. But yes, I'm definitely back with some new energy and have also lined up some really exciting videos for you all. So if you guys are not already subscribed to my channel, please do consider subscribing as you will really like the content that's upcoming. So yes, today I'm back with yet another haul. Like it's a Zara haul. Like as soon as their sale began, like 9 o'clock पे कुछ pre-sale access थी. Like I already added the products that I wanted to buy in the cart. But जैसे ही मैंने click किया, all the items like literally were going out of stock. पता नहीं कितनी shopping करते हैं लोग. And it was like in seconds सब कुछ out of stock हो रहा था. Like जैसे ही I was doing the payment, हर click पे कोई ना कोई item out of stock हो रहा था. So still I managed to buy some of the products out here. And in this haul, I have shopped from the kids section as well. Like why not? So there were certain hits and misses this time. So yes, काफी interesting clothing items हैं इस बार. So yes, if you guys are excited, please do continue watching. And without much ado, let's just dive straight into the video. So the first item in specific that I picked up is from the basic collections. And this is a top, like this is how it looks. It's in a mauvish purplish sort of a color and it's like so good. I've been liking this color a lot and it's in this half turtleneck sort of a collar. If you could see, it's like so good. It fits absolutely well and looks really elegant. Like इस type के basic tops you must own because you can really dress it up or dress it down according to your requirement. Like इसको आप skater skirts पे पहन सकते हो, high waist jeans, trousers, सब पे ये बहुत ज़्यादा amazing लगेगा. And it is in this ribbed material, as you can see self में ये lines हैं. So this is in this ribbed material and इसकी fitting बहुत ज़्यादा अच्छी है. So I ordered it in the size ML and it retails for 890 and मुझको ये around 500 something मिला था. Like I'll mention all the prices because I exactly don't remember कि कितने का था, so I'll mention the sale prices. So this is how it looks and अभी भी the sale is live, so you can definitely check out these products अगर ये stock में है तो, क्योंकि जब मैंने लिए तो काफी ज्यादा products out of stock हो गए थे. So second I got this cropped shirt and this is how it looks. It's in this really pretty lemon sort of a color. So ऐसा color मेरी wardrobe में था नहीं, so I thought let's just experiment with this color. So this is how it looks. It's a really pretty like down shouldered loose baggy cropped shirt. So I ordered this in the size S and it retails for 790. Like ऐसी ही sort of yellow shirt my sister owns which is from H&M and उसके और इसके material में बहुत ज़्यादा difference है. Like that one retails for 500 something, वो भी basics collection में है उनके. But this one is like really good. इसका material is not that thin जैसा उसमें है. It is a really thick material, not see-through whatsoever. So if you want such sort of basic shirts, so you can go for Zara because जो H&M की shirts है वो quite thinner है उनकी quality as compared to this one जब मैंने ये देखा. And I really like इसका fit. It's very good. Like you can easily pair it up with joggers, mom jeans and ये बहुत ज़्यादा अच्छा लगने वाला है. You must own ऐसे basic t-shirts क्योंकि they can change your fashion game a lot. So next again I got a t-shirt which is from the basic collection and this is how it looks. It's a really pretty yellow color. Like मुझे बहुत ज़्यादा amazing लगा था जब मैंने site पे देखा था. And इसकी quality top notch है वैसी and it's also in this ribbed material as you can see. तो इसकी fitting and all is really good. So this is basically a polo t-shirt जिसमें collar है and काफ़ी ज़्यादा like deep V cut है. So I'm a bit thinking over that aspect. But other than that, it's a really nice t-shirt I would say. So I ordered this in the size S and this one retails for, इस पे price तो नहीं लिखा है. बट येस ये अराउंड मुझे 390 या 400 की पड़ी होगी ऐसी कुछ. एंड येलो कलर इन पर्टिकुलर मेरे पे बहुत ज्यादा अच्छा लगता है, सो आई इमीडिएटली ग्रैब्ड इट जैसे मैंने देखा. सो येस आई लाइक द फिट, एवरीथिंग इज गुड
एंड ये भी काफी ज्यादा वर्सेटाइल पीस है, सो यू विल डेफिनेटली लाइक दिस इफ यू गेट दिस. सो द नेक्स्ट आइटम इज दिस रियली प्रिटी येलो कलर्ड स्वेटर दैट आई एम वेयरिंग राइट नाउ. लाइक ऐसा ही सिमिलर बटन सॉर्ट ऑफ कार्डिगन स्वेटर मैंने आपको दिखाया था अपने मिंत्रा हॉल में, जो ब्लू सॉर्ट ऑफ कलर का था. इफ यू गाइस हैवंट येट वॉच्ड दैट वीडियो, आई विल जस्ट लिंक इट इन द आई बटन अबव. सो येस, ये भी काफी कुछ सिमिलर है, बट उससे बहुत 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 ज्यादा थिक है ये. इट्स लाइक प्रॉपर केबल निट स्वेटर. आपको इसकी वूल देख के समझ आ रहा होगा, इट्स लाइक सो वार्म. एंड द कैच टू इट इज दैट इट्स फ्रॉम द किड्स सेक्शन. येस, ये लाइक द लार्जेस्ट साइज था 14-15 वाला, एंड इट फिट्स मी परफेक्टली आई वुड से. सो इट्स लाइक रियली प्रिटी, एंड इसका वूल काफी ज्यादा थिक है, and it's like really soft, so it will like keep you warm in proper winters, I would say. So that is not all. I also got a really pretty muffler sort of a thing. Like it is like this ruffle sort of thing, like बीच में central पे पूरी एक elastic sort of दी हुई है. So it's like stretchable and there are 2 flaps to it. So ये बहुत ज़्यादा pretty muffler है, I would show you. So this is how it would look. तो ये आपका प्रॉपर पूरा एक आउटफिट सॉर्ट ऑफ कंप्लीट कर देगा. So this is basically a cardigan and a muffler set. So this retailed for around like over 2000, but I got it for 1500 something. So the color is also absolutely looking great and ये warm भी है. So और क्या ही चाहिए आपको winters में. Like kids section से बहुत ज़्यादा जल्दी clothes जाते हैं. Like people start buying largest वाला size जो है, क्योंकि relatively if we see तो kids section के clothes are a bit cheaper than like normal जो women और men section में होते हैं. So I would say that you can, if you are like about 5'1", 5'2", you can definitely try clothes from kids section. आपको आराम से आ जाएंगे. So I really like this one. So the next 2 item I would say were not up to the mark. Like I didn't like it. So firstly I would show you like this is the product. So this is a bralette corset sort of a thing that I ordered. I thought that try करते हैं कैसा लगेगा. But I really didn't like इसका जो fit था. Like it's loose. I would say that yes, I ordered this in the smallest size, that is S, as you guys can see, and still it's a bit loose on me. So I really don't know कि इसका size किसको ही आएगा. So it retails for 1790 and I got this for around 1100 something. I thought this would be a really versatile piece. इसको आप layer करके भी पहन सकते हो, इसको as a आप blouse या साड़ी के नीचे भी पहन सकते हो. So I thought ये बहुत अच्छा होगा. Like material and everything is good. यहाँ पे proper fitting के लिए elastic है. But the straps and the cup size I would say is a bit small. So I didn't like the fitting of it. And it's not that cheap as well. So yes, I would definitely return this one. And the second thing I ordered is this cami sort of a cropped top. So this is also in this ribbed material. And मैंने इसके 2 shades order किए थे, the black and this one. So वो मैंने S में order किया thinking कि मुझे fit होगा, but it did not fit me. And talking about this one, ये वाला stock out हो गया था S size. So I ordered it in the size M as you can see, and this one fits me, but I don't know, थोड़ा सा ट्रांजी मुझे feel हो रहा है because of the color. अगर ये black होता तो I would have definitely kept it because this one like retails for 490 and ये मुझे 290 something का पड़ा था, 290 या 390 ऐसी कुछ था. And I thought मैं इसको लेयरिंग के लिए यूज करूंगी, but like somewhat I didn't like इसकी फिटिंग जो आ रही है. So I'll definitely return this one, and अगर मुझे black मिला तो I'll buy that. So next again is a very basic like a cropped top as you can see. It's in this baby blue color जो कि मैंने बहुत ज़्यादा purchase कर लिया I suppose इस बार. So yes, this one is in the size ML. So basically जितने भी products out of stock हो गए थे, मैंने like initially XS और SE ऐड किया था, but thankfully ये stock out हुआ तो मैंने ML में ऐड कर लिया कि let's just see कैसा आएगा. And to my surprise this fits me really well. And मेरा I suppose basics में इनका size ML ही है, क्योंकि जो भी मैंने XS और S मंगाया वो fit नहीं हुए. So yes, it's in this ribbed material again and it's very pretty. And नीचे एक elastic thick band sort of दिया है जो proper grip करता है. And this also I got for layering purpose. So this one retails for 990 and ये मुझे कुछ 590 या something का पड़ा था. But this looks really good. Like इसको आप over a shrug, over a jacket या under a cardigan भी आप इसको pair कर सकते हो.
and like in itself भी पहन सकते हो because this is of a really good quality and not see through whatsoever. So yes, this would definitely look really good. So next two pieces are again sweaters from the kids section. So these are basically the same sweaters but in different colors. So I would show you, these are the two sweaters. So this is how it looks. It's in a very pretty mint green sort of a color. Like specifically for the color I got this one. So this is basically a v-neck sweater, and this one is in the size 11-12, whereas the other one is in the size, like the largest one, 13 to 14, like basically जो children के size हैं. So this is the largest one and ये second largest है. Like इसका जो largest वाला size था वो ऐसे stock out हुआ. So yes, this one fits me really good, like semi crop sort of a fit दे रहा है. And I'm liking इसकी fit ज़्यादा rather than this one. And yeah, I like both of these. काफ़ी ज़्यादा soft material है. It's like warm also. And इसकी price थी, like it retails for 1990 and I got this for around 1200 something. Like for the price point I would say quality बहुत ज़्यादा अच्छी है. Like it's very soft, very fuzzy I would say, like you can see, and ये color भी काफी ज़्यादा in trend है. So probably I'll think like whether to keep both of these or like return one. So I really like their quality. So the next item is out of the basics and sweater collection. Like it's a itsy bitsy fancy sort of a top. So this is how it looks. It's a proper black peplum sleeve sort of a top, like balloon sleeves हैं. यहाँ पे cinching वाला मटेरियल दिया हुआ है. So it gives you that balloon sort of effect. And जो इसका मेन बॉडी पार्ट है, इट्स लाइक इन दिस रिब्ड मटेरियल. अगर आपको क्लोजली देखना है, सो दिस इज हाउ द मटेरियल लुक्स लाइक. सो आई वुड से इसकी फिटिंग मुझे बहुत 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 ज़्यादा अच्छी लगी. लाइक द स्लीव्स गिव्स यू सो एलिगेंट एंड शीक लुक. आई वुड से मुझे लाइक ऐसी स्लीव्स बहुत ज़्यादा पसंद आने लगी हैं लेटली. सो येस, दिस वन रिटेल्स फॉर 1790, बट ये कुछ 1200 समथिंग का था. थोड़ा सा कॉस्टली है, बट येस इट्स ज़ारा एंड लाइक इसकी स्लीव्स आर लुकिंग सो बॉम. सो थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है आई वुड से, बट येस आई रियली लाइक दिस वन. पहले मैंने सोचा था लाइक आई वुड रिटर्न दिस, बट आफ्टर वेयरिंग एंड सीइंग द फिट, like I was so impressed कि I thought चलो रख लेते हैं. So yes, it's in the size S, like the smallest size possible, and I definitely like this one. You can pair it up with so many different things. Like on a trouser, it will give you so chic and elegant sort of a look. You can pair it up with like skater skirt. It will give you a different look with that. With mom jeans, with paperback jeans, it would go with so many different things, I would tell you. So the next item is yet again a sweater from the kids section. Like जितने भी sweaters लिए हैं, I've got that from the kids section only. So this is the last sweater probably. Yes, this is the last sweater. So this is how it looks. It's a grey like sweater, basic sweater that is good for like layering purpose under trench coats or jackets. It would look really good. Like बहुत ज़्यादा basic है, grey color में है, and it is in the largest size, like 13 to 14 years वाला. And this one retails for 1290 and I got it for around 800. So that was a really great deal. कुछ बहुत ज़्यादा warm नहीं है ये, but yes, as it's a thin sweater, so layering purpose के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है. It has like these sort of sleeves and like self में lined material है, you can see. So बहुत ही basic सा grey sort of color है. It's like really good and इसकी fitting भी काफी ज़्यादा सही थी. So yes, it was a really great deal. So next is a crop top sort of a thing. Like it's a strappy crop top, I would say. Like it's in this really pretty sage green sort of a color. So this color is also like really in trend these days and it's also in this ribbed material. Like Zara के almost जो basic tops हैं या फिर camis हैं, सब कुछ like almost they are of ribbed material and I definitely like this क्योंकि इसकी fitting बहुत ज़्यादा amazing आती है. So this one again is in the size ML. So I thank the good lords कि जो basic XS और S size था वो out of stock हो गया and I got it in the size ML only. क्योंकि अगर मैंने सब कुछ ही XS और S में लिया होता तो I think मुझे सब कुछ रिटर्न करना पड़ता. So yes, this is in the size ML and it retails for 790 and मुझे around कुछ 500 something पड़ा होगा. So it's like really good. मैंने ये basically layering के लिए use किया था, like under denim jackets and corduroy jackets.
या फिर लूज शर्ट्स. सो हाई वेस्ट जीन्स के ऊपर ऐसे क्रॉप टॉप्स बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं. एंड आई हैव लाइक 1 or 2 ओनली दैट आर फ्रॉम H&M. सो आई थॉट ये काफ़ी ऑफ पे मिल रहा है, सो लेट्स जस्ट टेक दिस वन. एंड इसका कलर भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, सो आई डेफिनेटली लाइक दिस. सो दिस टाइम आई डेफिनेटली वेंट लाइक आउट ऑफ माई कंफर्ट जोन टू शॉप ऑल ऑफ दीज प्रोडक्ट्स, क्योंकि ऐसा स्टाइल आई डेफिनेटली डिडंट वेयर. So next item is also out of my league. Like the color is only offbeat. So this is a parrot green color that I would say. And ये बहुत ज़्यादा vibrant है. It's like onto your face type of a color. But yes, like क्योंकि ये basic stuff है, so it would go with various colors. And this is how the neck looks like. Like ऐसे 2 straps गई हुई हैं. And पीछे ऐसा X sort of effect दे रहा है ये. सो येस, इसकी नेकलाइन की वजह से बेसिकली आई गॉट इट. लाइक इसमें और भी कलर्स थे बट वो इतनी जल्दी स्टॉक आउट हुए कि यही कलर बचा था. सो आई थॉट लेट्स जस्ट ग्रैब दिस वन ओनली. सो दिस वन इज इन द साइज S एंड इसका MRP है 590 एंड आई गॉट इट समवेयर अराउंड 400 समथिंग. सो आई डेफिनेटली लाइक दिस वन. ये भी लेयरिंग के लिए बहुत ज़्यादा अमेजिंग यूज हो सकता है इसका. And this is also in this ribbed material. So the last item again is a black top. Like मैंने पता नहीं कितने ज़्यादा black items ले लिए हैं इसमें. Like there are 3 to 4 items जो black हैं. So this is again like ये आपने काफ़ी ज़्यादा देखा होगा. Like initially Zara का ही था but Meesho वगैरह पे भी ये मिलने लगा है. But yes, I would say उसका material उतना अच्छा नहीं है जितना इसका है. So this is also in this ribbed sort of material as you can see. एंड यहाँ पे 2 टाई नॉट्स दी हुई हैं ऑन दी एजेस लाइक लेफ्ट एंड राइट. सो आप इसको ऐसे सिंच करके टाई कर सकते हो. लाइक लेट मी शो यू. आप इसको ओपन करके ऐसे लाइक यू कैन जस्ट पुश इट अप, तो आपको ऐसा सॉर्ट ऑफ लाइक यू इफेक्ट मिलेगा. लाइक साइड से ऊपर एंड यू लाइक यू सॉर्ट ऑफ इफेक्ट मिलेगा. सो दिस इज हाउ द थिंग गोज अप एंड आप इसको यहाँ पे नॉट टाई कर लोगे इजिली. So this is a very basic yet a really good purchase, I would say. And this one like is in the size S and retails for 790. तो ये भी कुछ 400 समथिंग का ही पड़ा होगा मुझे. सो आई डेफिनेटली लाइक दिस वन. लाइक ब्लैक इज सच अ यूनिवर्सल कलर. लाइक आई वुड से आपके पास अलग अलग टाइप्स में अलग अलग वराइटीज में होना ही चाहिए, बिकॉज ब्लैक लाइक गोज एनी टाइम एनी वेयर एंड अंडर एनी थिंग. सो येस, दैट वॉज ऑल अबाउट दिस Zara haul. होप यू ऑल लाइक्ड इट. एंड अगर आपको कुछ पसंद आया हो सो यू कैन डेफिनेटली ग्रैब दैट, क्योंकि सेल अभी भी लाइव है. एंड डू स्टे एट होम इफ इट्स नॉट दैट अर्जेंट टू गो आउट. Until then, I'll be back next week with yet another amazing video. And yes, if you haven't yet subscribed, please do consider subscribing. So yes, take care and bye-bye.